umaga. Henry M, may klase. May klase, boy. Garo na ima. Kung ano, kadakol kang text ko niya na rin pagkaaga. Bata nag-uuran. Ano nga yan, may klase. Garo igwa. Garo igwa po. Garo igwa. Ano nga yan, garo igwa. Garo nga day kasigurado. Good morning, Pilipinas, mga Bicolano, sa man na partikan mundo. Welcome po mga tugang sa inyong programang Morning Hirit sa DCGB. Sa programang ini, bawal ang kinit, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-morning hirit. Good morning po, Legazpi City, Probinsya Canalbay. Mga Bicolano, sa man na partikan mundo. Kami po naglaon. Nakamugabos na sa marahay na kamugtakan, mga tugang librido sa amano man nakapahamakan. Magandang morning po sa Indogabos. Hello, hello, hello. Sabi ni Pading Ray, kung sa kayamanan ng kasamaan ay hindi tayo matapat, sino ang magkakatiwala sa inyo ng tunay na kayamanan? Kung sa ari ng iba ay hindi kayo naging matapat, sino ang magbibigay sa inyo ng naokol sa inyo? Lucas 16:12, 11:12. Good morning, Pading Ray. Maray na agad tabi, Pading Ray. Romero, I love you, Padi. Good morning, Padi. Sa may mga birthday ko niyan. Haberday, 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 haberday. May mga travel, magandang morning. Magandang morning po sa Indogabos. May mga question ngunyan. Kasabay niya to mga tugang si Chief Ramir Tanay sa Technical Department sa Luwas Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta in the morning. Digdi po sa DCGB. Good morning, Legazpi City, as in Probinsya Canalbay, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome po sa programang Morning Hirit. Busing Leonito Gaviria, maray na agad tabi sa imo, ha? Asa to yung amigong TikToker. Yes, yes, yo! Alright, sige. Aramon ta daw mga tugangan, mga buena manong report. Hali po dyan sa Luwas, Kaibaan, Mega Force Patrol. Si Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Karen Ala, nasa linya. Habang tumatagal, medyo gumaganda. Karen, good morning. Karen? Bata si Karen Jing, naka-short ngunyan. Kanya ka ba kuman sa bahasa DCG, binaka-short si Karen na. Karen? Hello? Tapos, baka nasigyapot na si Karen. Karen, ay, nawaraan na, remate na. O bueno, higin na muna kita sa mga marahain na bareta, mga tugang sa Morning Hirit. Check it out, here we go, let me say it. Tax on wax, make the teachers wanna play it. The front to the front, then the back to the back, then the hip to the hop, then the rap to the rap. Every single line on time, you admire, stays in your brain like Ang mga marhain na bareta, ang mga tugang sa Morning Hirit. real brother Louie. Deko na alag ko na tapakaran ko jing deko jing napapakarajin ang buho ko nata daw ini jing ta. Nagutong kag ang buho ko. Nata jing tigaribang kolor ta. Ini nga daw tabi tigaribang kolor ta. Double check mo daw. Alright. O dito muna kita. Mga tugang sa mga marhain na bareta sa Morning Hirit sa DCGB. Oho. Ang mga marhain na bareta, mga tugang sa DCGB. Okay na? Oy, sabi digdi, mga tugang, ang bawang. Ano nga ng garlic sa Bicol? Bawang, ade. Ang sibuyas, onion. Ay, very good man si Chief Ramir. Bawang. Ang garlic ang pag-irestoryahan ta. Ang pag-irestoryahan ta ngunyan mga tugang bawang. Yan. Sabi, saro da tabi sa mga pinaka-delicious ingredients mga tugang nin pagluto kan mga Italiano. Iyo da tabi ang dakul na bawang. Na iyo da tabi ang minaresulta para mapakusog ang apetito kan mga personang nagakaon digdi. ang bawang, iyo po ang igwanin dakulang tabang sa lawas nin tawo. Yan, ha. Sigun sa informasyon mga tugang, ang garlic o bawang,
nakakaprebentar databi ki atherosclerosis o pigapod na coronary blockade, nakapagpababa nin kolesterol, nakakabawas nin blood clot formation, asin po nakaka-stimulate kan pituitary regulate blood sugar. Nakaka-estimate na tabi kan pituitary asin nakaka-regulate mga tugang nin blood sugar, siring man nakakatabang para mapreventaran ang cancer. Ang antibacterial, ayo po niya on digdi, iyo po nagagamit kan mga para sa minor infections para po mabalanse mga tugang an bagtaon nin tao asin nakapagpaparelax. Yan, marayong pala. Ano? Yan po ang marahay na bareta, mga tugang tungkol sa bawang. Pag kita da mahilig mga tugang sa bawang, yan databi nakaka-preventar nin atherosclerosis asin coronary blockade. Iyan ba na atherosclerosis? So nagataragas ding andaluyang kandugo. Nagataragas iyan nabulusan kandugo mo. Siring man mga tugang nakapagbababa databi nin kolesterol asin nakakabawad ki blood clot formation. Wow! Magayon palan adi. Yan po mga tugang anmarhay na bareta. Hatod po sa Indo, mga tugang kan garlic sa satuya, tabing buhay. Marhay na bareta, mga tugang sa Morning Hirit sa DCGB. Ngunyan pong aldaw na Karamon tadaw na ang mga dagdag na report. Hali dyan sa luwas. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Report. Hali kay Karen Ala. Karen, good morning Karen. Kamin. VP, good morning. Mauran-uran na pagkaaga sa imo asin sa gabos. Sarawayon ka. Alo yun madayal. Ano? Nagdial ka na? Ano yun sa ma-accept ni Kuya Bunjing? Baka may kahuron ka naman dyan na may crush sa imong lalaki. Daiman. Laima. Nag-shoot ka ngunyan. Pag una ko kaya VP, baha. Pag una ko baha. Gari ba, manggayon ang rason mo? May pasiguro akong pantalon. Pag-shoot, baga dapat, ma-press ko ang pamati, adi? Roger, tama ka dyan. Ayan. Okay, sige, go. Yes, VP, sabi naman niya tong bareta, tutukaron ngunyan sa sanggunian pandalawigan ng Albay ang pagbilog nin provincial ordinance na nagbabawal sa pagpalayog nin mga bayong asin ano man ang mga flying objects arog kan mga remote controlled flying devices sa laog mismo kan bisinidad kan Bicol International Airport. Ang pagtukar kainikan sanggunian taud-taod kasunod kan pigbasa kan nakaagi na surat halik kay Kaap Area 5 Manager Cynthia Tumano, may kinaraman sa kaagadan na magbilog din ordinansang nagbabawal sa mga naunang bita na bagay dyan sa biya. Susok sabi IVP sa Junta Provincial, agree yun initaw-taod na alas 10 nin pagkaaga sa pagdangog sa komitiba, ngani na pag-uruna na maray kaibahan mismo ang Kaap, ang mga ipapalaman sa propestong ordinansang ini, arog kan mga rules and regulations, asin ang mga magkakanigong penalidad na itatao sa mga taong mabaralgar sa ordinansa dahil saan gusto ng Gadtabi IVP, bawalan sa Laugan Airport ang pagpalayog kan mga hot air balloon, mga buradol, maski ang pagpalayog din mga bayong buda palayog halimbawa ngayaki mga drone, tangani daing makupromisang biyahe, buda buhay, saan susugkan sanggunian digdi, ang mayor na katuyuan digdi, ang masiguro ang safety sa paglayog kan eroplano sa airport. Sa kundi ako nasa sala, ang posibleng pinag-ugatan sa propestong ini, so nangyari bagatabi IVP na tragic plane crash sa South Korea, Jeju air crash, kung sa inlabisang gato sa mga nagkagaragaran duman, saan tikturo baga na kuminaw sa trahedyang ito, payong kasusok sa mga international news, tuminulat tuman sa propeller kang eroplano, subayong kung kaya pigbubusol naman ngunyan sa sanggunian ang siring na pagbabawal sa Bicol International Airport para sa kaligtasan kan mga pasahero sa airport. Anong ibabawal tabi Karen? Ibabawal an? Specifically na mentioned duman VP, hot air balloon. Hot air balloon. Subayong paano? Iyan na nga ni VP, taday mo man mapugulan ang paglalayog kan mga bayong. Nang-give ka. Iyan ang mamatiun tatag-taon. Ito,
O, sa bagay, aramon mong nataon-taon, i-review po na sa usaga ko ano nangyari ta. Kaya ito, ang kaap kaya ito, nagpaputok yan sa may harani sa airport, pinapaputok, basta may nadagong naputok para lumayog ang mga bayong. Pag harani na bagaan aeroplano, ang may mga pigpapaputok ang para magdurog sa mga bayong. Roger to that. Yung makatakot man ang gadiyan na di. Oo. Kung makashoot andyan sa propeller kang aeroplano, ay nako. Roger ta BBT. Okay, tama man yan. So, buradol. Yes, sa BBT, saro iyan sa mga Sarabay. nakapalaman duman. Oo. Lalo na ang mga pagpalayog, kay mga flying objects, saro na dyan ang mga drone. Igbabawal na yan. Ang medyo delikado talaga dyan, ang bayong. Roger. Nakahiling, nakakapot ka na kibird, kibayong. Anong bird yan? Latusunta kang salbatana ka. Siyempre, so nga agbaan, kuro-kuro, naglayog yan, so mga kuwan baga, so mga, anong apod sa yun na ba yung Maya, Chinese Maya, so may grupo, Brown. grupo, paminsan, so kikiyaw, di ba, anong nakaputan mong bayong? So dayot sa nabaga tabi EVP na color brown. So kanyan, Chinese Maya, may, ay bako, so, ano po, agbaan, ano mo nagbaan na bayong, ne, warang, ay pangyari sa mapalang. Nagigulok sa dako sa logic naan. Gani ba ko ni taga-bugtong na alam? Yan ta BBT. Tabayan ta. Mapakano pag nakapod ang bayong? Roger. Di ka tataw kakaan. Dai. Aram mo kung pigdakop kang kampanahon? O yan, napulot kang pili. Yan na pili. Yan na pili, may pulot yan. Pag tuminog doon dyan ang bayong, dahil laman nakakahala ang bayong dyan. Okay. Kaya sa itong sugari, ang kahoy na, yan na mga may sangi kahoy, pipuruputan man kidakulo na ko ang kampili, dakulo na pulot kampili. Pag tuminog doon ang bayong, ay tapo, dahil laman nakakahiro ang bayong, si isang kulap-kulap, o pwede mo nang dakopon. Okay, Roger. Okay. Yan ta BBT. Tabayan ta ang Paminsan mga pigilitag istorya diyan kay ito, aram mo, litag. Day po BBT. Yan na so, klase ng pandakop ko ba yun, na pag ang bayong, naglakaw-lakaw sa daga, tuminong-tong duman sa may pisi, na salit. Tapos ang bayong na nakukuha, sisilaod dyan. Okay. Araw ka Roger. ng pagdakop ki bayong. Yo. Okay? Yan ta BBT. Tabayan ta ang istorya iyan taon-taon. Karan ala, CCTV News. Salamat Karen sa report. Hali dyan sa luwan. Nagdadangog kamos Mientras ning tanto, hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. tuloy-tuloy ang mga balita. Kay ba po mga tugang si Paring Alarmario. Bareta, mainit pa. Mareta, mainit pa. Good morning Paringal, kamin. Good morning, Pade. Pero bako maray dahil grabe ang bagsak naman kan uran. Talagang perwisyo naman ngunyan ang mga trabahantes. Lalong-lalo na ang mga sa construction firm, bata ongoing ang mga project ngunyan sa mga patinampo. Siguradong pendiente naman ang mga trabador. Maski sa mga construction workers sa mga harong, talagang iinian nagiging problema. Halos nagagaaga na naman suran. Maliputon pati, kaya apektadong maray. Pagin ang mga parasira, digdi sa southern part ng Legazpi, coastal areas, iyo maninian pinagproblemahan pag-arog kanian panahon. Sinabayan pa kang brownout. Kasod aros aga sundong bandang hapon na nag-brownout. Nag-ilaw mga bandang alas 2. Nag-ilaw naman ko ta. Ngunyan sundong banggi. Pwede ngunyan naman na maaga. Nag-brown out na naman. Kaya may namomonitor kita na nag-ooperate na naman. So, nag-camper ang mga pasaway na makbas. Kaya ingat-ingat kita sa panahon ngunyan. Sa yan sitwasyon, malipot-lipot, mauran-oran, brownout pa. Iyon mga panahon na muyahonon kan mga maabas. Kaya ingat-ingat na sa naman sa panahon na ini. Yan mo na panitabi, ang nabungkaras kan informasyon ko niyan, digdi sa Madiklumpang, southern part ng Legazpi, Alarmario, DCGB.
Salamat paringal sa report. Natain nito may suspension of classes. May pinadala sa kuya si Danny Garcia na kwan na suspension of classes. So, headline tadi, madali lang at may baret. Thank you tabi paring Danny Garcia. Wala ako sa kasi may pinadala sa kuya si Danny na suspension of classes ngunyan sa Legazpi City. Pero so bareta may lifting of suspension of classes. alat ko na ito o na pala tama o na pala kaya daw late nalaw pa sa paper 1 pa lang sa kuni pading mar. Thank you Danny o pala no kaya daw pigiling ko so headline mi kasi bagong alas kwan dahil buda na hiling ko sa post ni Mayor Pido Garbin 2 days ago. Igwa ki lifting kan suspension of classes. Pero uni tabi ang latest ngunyan. Thank you tabi Danny. Paring Danny Garcia. Uni may pinadrana sa ko si Paring Mar. Suspendido graray ang lokal na gobyerno sa Albay ang face-to-face classes dahilan sa epekto kang Shoreline base sa 5 AM forecast kan DOST. Sa probinsya ni Albay, magkaka-eksperyensya po din padagos na moderato sagkod makusog na pag-uran nin 50 hanggang 100 na milimetro ngunyan aldaw. Sabi sa lokal na gobyerno, suspendido ang face-to-face classes sa gabos na level sa pampubliko asin pribadong eskwelahan kay bahana ang lokal na gobyerno na nagsuspender nin klase ang Legazpi City, Ligao, Pulangi, Kamalig, Ginubatan, Bakakay, Asin, Daraga, Albay. Yan. Alright. Sige. Yan, pipadara pa lang sa ko ni Ading Marboda. May pinarward man sa ko si Danny Garcia. Tabi ngo niya na agad di po sa satuya na programa. So, yan so hapot. Anong oras ito na suspension of classes na pinarward ni Danny? Tapos nakuha naman ni Pading Marpalan, mga tugang. Kasubanggi, bago kaya pagmata ko, pigbabrowse ko sa Facebook ni Kwani. Pigusundan ko sa Facebook ni Mayor Pido. Pigusundan ko sa Facebook ni... kaya daw as of 5 AM eh. Kaya daw as of 5 AM ini, mga tugang na suspension of classes, digdi po sa siyudad ni Legazpi. Kasi bago pagmata ko mga 4:30, igibukasan ko sa Facebook ni Mayor Pido Garbin, si Mayor, si Atty. Garbin. Di ako kinahiling na post niya sa suspension of classes. Unin palang pinaagi, mga tugang sa Legazpi City Disaster Coordinating Council. Suspension of face-to-face classes due to the effects of Shoreline. Yan, okay? Gusto ang sabihin po, in other words, may klase po. Kaya lang ang sinuspender tabi kan lokal na gobyerno, mga tugang face-to-face classes. Ipinagi po yan sa Legazpi City Disaster Risk Reduction and Management Council. Yan, sinigota daw kung ano pa. Post lang ini Post lang ini. Kaya po ngunyan aldaw, mga tugang an suspendido tabi ang klase, mga tugang sa sa mga minasunod na lugar. Nataman ang gajing tama ito ang kwanta jing. Ang pakiko natagari kulang kitang ilaw jing iling-aling ang bayaki marete gari bako maray ang bata dakulon na kitang nagiiling sobra 2,000 na. Gani man ang talaga. Garo di ako kumbinsido sa kulor ta. Paano nga araw gaya ka ng kulor mo. Araw gaya ka ng kulor mo, nagreklamo ka sa kulor mo. Ay, iyo pala adi. Araw pa lang ka ng kulor ko. Bata so buho ko nata daw. Buda gari nata jing tagari maski adong pa foundation ko nata gari makinta bang angog ko ngunyaan. Madali lang tabi mga mga morning listeners. Ano na tabi suspendido ang klase. Tabi as of 5 AM. Yan As of 5 AM tabi. Ulitong ko sa mga suspension of classes. Legazpi City, Ligao City, Pulangi, Kamalig, Bakakay, Ginubatan, Asin, Daraga. Yan susugyan sa latest tabi na nako Kansa mo tabi na newsroom, mga tugang kang DCGB. Morning sir, baha palaog sa Pag-asa at mainline kawawa po estudyante sa PNSS. Lusong sila sa baha maka-eskwela lang. Yan iyo. Kuya Pin, lengon niyang problema, pwede sila na maglusong, dahil sila makakalusong sa tubig bata. Suspendido po ang klase sa syudad ng Legazpi. Yo, okay.
Pero nangalas ako dahil ko na iling so, dahil ki, ano yan, anyway, dahil ki post si Mayor Garvin, pero ipinagi naman tabi sa Legazpi City Disaster Risk Reduction and Management Council. Madali lang, tahilingong ko giraray, baka iguana. As of 5 p.m. kaya ito eh. Okay na? Wala talaga. Ito. Ni palan ay lifting ini. So last na post ni Mayor Pido, lifting of suspension of face-to-face classes. Pebrero 7, yan, 11 p.m. Alright? Anyway, sige, okay na, klarado na. Klarado na tabi, so mga tabi dyan, so mga teachers, mga estudyante, tabi, sa Legazpi City, Daraga, uliton ko lang Legazpi City po, Daraga, Ligao City, Pulangi, Kamalig, Bakakay, Ginubatan, tabi, suspendido ang face-to-face classes, pero igo tabi ki klase so ibang klaseng learning modality. Okay? May klase po yan. Pwede niyang mga ibang klaseng sistema sa pagtuturo. Ang sinuspender lang po, iyo mga tugang-an face-to-face. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Jimmy, nasalita, nasa linya. Jim, good morning, Jim. Yes, BP maray na aga sa Mauranon. Mauranon din di sa kuyang area of responsibility aros nag-aga. Oo, sa natamadiklom diyan sa palibot mo. Madiklong? Ako man nahiling may kamaliwanagon. Natatakot ka sa nagayaw. Hindi ako nagkiling sa bintana. Ang madiklong mo ni Jing. Pagpaliwanagon taan sala perme. Hindi sa pag nagkiling ako bata nugad may Sakat kasi kaduang floor baga pa sharing sa Sigla FM. kung ko anino ko pala ndig sa so reflection magasal ni. Ang bida kan kumuri paskali diyan sa nang spot paluwas. Okay. Palakot ka nagilawag ka pati madiklom pa. Pakadaya Jimmy. Masakat ka sa second floor. Pakadaya baya. Hindi kinakikiling sa tuo. Yo naman si Adrian. Ha? Na si Adrian. O niya pagali mo duman, maagi ka naman duman sa sarong bakanting Ang tawo. room. Di man ako nakasakatig din sa main door tata baha. Di man ako nagkagi sa ibong sa may garahe. O mas lalo na, Kaya nga ni. pagbukas baga sa baton ka Basta duman. pagsakat ko ng gad na si Adrian nakahigda sa sofa. May marin na Adrian. Ano nga niya tabi? Nga niya ko. Bukas duman sa may sa opisina. Bukas nga niya. Nga niya ko hain sarado. At ang nga niya ko sarado. Ang purpose ko ibahan niya ako duman sa sala. Maagi ka pati duman sa TV6. Pakaraya tabi baya Jimmy. Bata tabi Halo, hindi kami ako sa FM si Adrian, sa DCGB ako lang boda si Chief Ramer. Pakaraya dyan. Mga ikatulungal daw man yan. Latoson takang salbatan na ka dyan. Okay, sige, go. Ay talaw man ta BBP na mag-aarabutan ng ngunya na sa ibong kan makusog na uran. At mga makarawat sa palarong panlalawigan gikan iba-ibang munisipyo digdi sa Albay. Sa pagpa-share kan DCGB nyo sa Provincial Sports Complex kaso hapon, preparado na ang mga pasilidad asin mga billeting centers o kuparon kan mga players, deputy sports officials, Trabisia Elementary School, asin ang Morms, mantang na pagaraman na may mga nainot ng atleta digdi, particular itong mga inarabutan niya to kaso po nagirin sa yung mga tagama nito da asinda. Basado sa program, na ipinaluwas na ako niya to kay Provincial Deputy Sports Coordinator Mr. Dan Morillo, nag-overtime kaso hapon, Domingo. Primerong kabtang sa Agatabi BP, oras alas 2 nin hapon, may parada mapon sa Ginubatan Town Plaza. Rematika nin naman, mag-anticipar ka ni sa mga biyaheros, tama traffic ini sa Agadigdi sa Palaog sa Ginubatan. Tan direksyon hali sa Ginubatan Town Plaza going to Ubal. Ikadawang kabtang tabi BP opening program, salute to the national flag as iniba pa pagpigala uman maapareser digdi mga bisita, mga officials local kan provincial government, mga official kan DepEd sa pamamayo ni Superintendent Nene Merioles.
pagkabanggi ang highlight, may konsyerto para sa mga atletang Albayano. Oo. Ang may artist na maabot si Darin Espanto. Isay, Daryl, Darin Espanto. Darren Espanto. Hmm. Yan, okay. May artista, ha? Dahil ko Tapos maninimidbid na Darin. ano? Ah? The best man ang palarong panalawigin. May artista pala. First time ini, Oo. may kwan, may search for Miss Tirin. Oh, nanalingon ko daw. Search, ma'am. my search. First May time ini. pinadala ko na programa kan si Scouter Jill Reblora. Sabi ko tabaga dyan sa Bilyar. Iyo. Si principal. Search for Mr. and Miss Palarong Panlalawigan. The best tadi. Sa pagkabanggi, sana dahil dahil makusog ng paguranta, paano mag-iriling ini na open, maura na. Oho. Oh. Iyo yan ta bibipen sumada. Okay. Kan sasagibo sa agang palarong. Pagkarawi mo sa ko, Jimmy, tinanggal ko so, naka-blazer kaya ako, tinanggal ko sa blazer ko, tadi naraplos ako. Ayaw na. Tarik na mo pati. Ha? Lalaki. Na mo pa. Tinanggal ko nga sa blazer ko, tanag-blazer ako, tangin niya ako, malipot, awano ka. Kiling Naraplos ako. man tong parte mo sa Salming. Ayun na, okay na. Out ka na, out. Jimmy, nasalita din si Jimmy Nyos. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alright. Sige, ito na tayo. Mga tugang sa tuya tabi na ano ini ay pangyayari. Madali lang. Ramon tabo ang latest sa kamugtakan kang panahon. Hali po dyan sa Pag-asa. DOST. Good morning, Sir Ariel. Sir Ariel po ini. Yes, sir. Mga tugang, Ramon tatabi ang latest sa kamugtakan kang panahon sa liga sa tuyang iba-ibang mga LGU sa Albay, suspendido po ang klase. Ano po, Sir Ariel, ang kamugtakan kang panahon tangon niya na Lunes? Go ahead, tabi, on the air ka na. Maray na aga po. Shoreline po ang padagos na nakaka-apekto sa Southern Luzon, pati namin sa Visayas, samantalang Northeast Monsoon ang nakaka-apekto man sa ibang parte kang Luzon. Dahil sa shoreline, ang Kabikulan nilalauman man sa maghaponan mapanganoro na kalangitan na may mga kalat-kalat na mga pagkuran asin mga pulo-pulong pagkikilat asin pagdaguldol. Samantala, igwaman nakabanderang gale warning sa mga baybayin dagat kang Camarines Norte, Northern Coast kang Camarines Sur, Northern and Eastern Coast kang Catanduanes, sa Eastern Coast man kang Albay, pati naman sa Eastern Coast kang Sorsogon, kung kaya pinapatanidan man ang mga nagagamit ng mga saralit na sasakyang pandagat na daimo na magpalaot sa mga nasambit na kadagatan. Ang tinatagang buhat kang temperatura sa maghapon, 23 hanggang 28 antas kang Celsius. Ang saldang masirang alas 6:09 ng aga, masulnop at siya na alas 5:49 ng hapon. Kasi dahil po nga na sa mga pag-uraning, man kitang heavy rainfall warning digi sa Bicol region, kung saan nga ni sa Sorsogon, nasa orange warning man, samantalang ang Albay, Catanduanes sa Camarines Sur, nasa yellow warning level. Kaya pala si Radiel sa Catanduanes, nagsuspend ki klase sa gabos na level, ano? Yun po. Mauran sa inda? Mauran man? Mauran na, no? Okay. Sige, tabi, sir. Salamat na maray sa forecast. Salamat po. Alright, thank you. Mga tugang, iyan po ang latest sa kamugtakan kang panahon. Kaya pala so, Catanduanes, may nag-send sa kuya sa messenger, nag-suspend po ki klase all levels. Ano? Si Governor Kua, mga tugang kan Catanduanes, dahilan po sa pagoran. So, pati ang Sorsogon, may typhoon, may rainfall warning signal, tabi. Mga tugang sa sinabi ng probinsya due to shoreline. Hello? Hello, VP. Good morning, amigo. Yes, sir. Nadang mo sabi so report ka sa bago ni Karen Ala, ito bagang magayon mong reporter, Oo. about duman sa mga bayong. Oo. Ang saro dapat ko tang day pagtugutan sa vicinity ng Biya Oo. o kaya sa luwas kan Biya. Oo. Ito bagang pagtataman ki mga salampate. Nyan, iyo. Actually, go ka amigo ki giri ordinansa ang daraga na pigluto mo niyan.
minsan, dakulon yan na breed talaga yan, dakul. Oo, correct. So makatakot tayo yan, lalo na kung nag-take off pa sa nandun. Nanggad. Mas kumagapalan din. Naga, mata, dipisilon, lalo na kung guminaroan sa lampate, dipisilon baga, Pag nahigop yan kan makina, kan ay nako. Totoo. Sigurado yan. Totoo. Ba't ang aeroplano tabag ang propeller so utong so napapatos. Mari lamang so utong open. Turbojet yan. Yes. So, ang mga, ano kayan, very delicate and veins. Yeah. Delikado kong tabi talaga yan. Okay. Tapos may saro pa tabing dapat ipagbawal Oo. sa laong kan vicinity kan biya. Oo. Pakihurong lang tabi kasi government facility ba yan? Okay. Dapat kuta, ang mga gamit yan, warang ngaran ki mga politiko. Talaga? Di na kaya ako nakakasakay ki eroplano, loy na eh. May mga tulda dyan, mahiling mo, puro politiko ang ngaran. Baka binago na sa pangarangkan. Baka mga brand iyan pa rin na nailing mo kitulda. Diba adya ko kung bago na ang ngaran kan Baka yan sa bagong brand. Baka bago na sa ngaran kan biya. Ano na? Ito nang sa politiko. Okay. Natusun pa Kasi ako sa pagano, pero government facility ba yan? Dapat Iyo. hindi ka day sa iyan. Yes. Oho. Okay. Okay, salamat tabi. Salamat, Pigo. Salamat, Tom. Bay sana. Then ako nakakasakay ki eroplano. Aloy na. Tapambira ako magpa-Manila. Pero sa Marso, gari may travel ako eh. March 1. Gari akong travel sa March 1. Alright, sige. Ramon ta daw ang mga tukangan, mga dagdag na karaman sa morning hearing. Joshua Bino, nasa linya. Joshua, good morning, come in. Good morning, BP. Good morning sa mga parantabay sa dagdag niya tong bareta kung sa sanggunian panlalawigan. Tigluluto ngunyan ang pagbawal sa pagpapalayog ng naman na klase ni na device, buradol, o kaya iba pa. Sa bisinidad kan Bicol International Airport, digdi BP Henry sa Daraga Albay, tigahalat pa kung ano ang magiging desisyon kana sangguniang bayan kana Daraga Albay. Kung ano man ang resulta kan sa indang paghuroron, may kinaraman sa request kan Bicol International Airport na ipagbawal ang pag-atama nin mga salampate sa laog nin 3 kilometer radius sa bisinidad kan Bicol International Airport. Kung matatandaan, nagpadara nin surat si Mr. Roland Busito, ang manager kan Bicol International Airport, may pitsang Enero 17, 2025. Nagre-request ini sa opisina kan BC Alcalde kan Daraga Albay na kung mapupwede makapagbilog nin sarong ordinansa na yung na magpupugol na mag-atama nin mga salampate ang mga residentes sa laog nin 3 kilometer radius kan Bicol International Airport bilang aksyon. Ipig-refer ini ka na BC Alcalde, presiding officer sa duwang komite na iyo unexpected pagkondusyon na joint committee hearing may kinaraman sa nasabing bagay. Committee on Environment, asinman Committee on Public Order and Safety. Alagid sa ngunyan and kan uminaging sesyon last week, wala pa man kiya nagbutwa na resulta ka na paghururon dahil pa man kiya nagkondusyon ng committee report. Kung kaya sa ngunyan, tigahalat pa kung ano man ang magiging desisyon kana duwang komitibang pinagreferan kana sabi ng request kung tutugutan iyo o dai ang request kan Bicol International Airport na ipagbawal ang pag-ataman pagpabrakula ng mga salampate 3 kilometer radius sa Bicol International Airport. Yan tabi BP ang nagdag na storya. By the way, sa munisipyo kan Daraga Albay BP, may post man ng alkalde
due to continuous rainfall, face-to-face classes in all levels, both public and private schools in the municipality of Daraga Albay are suspended today, February 10, 2025 until lifted. Oh, yun na. Nakuha na ni Alternative Paring Mar modes of sa learning newsroom. is Sinamadan recommended. niya na. Bite? Yun, nakuha na ni Paring Mar. Sinamadan na ni Paring Mar sa mga suspended ang klaseng ngunyan sa buong Albay. Kasama Aha. talaga. Ayun tabi, Bite. Okay. Na dagdag istorya, hali sa lawas, Josh Forbina, DCGB. Paningit sa Morning Hirit. Thank you so much, Joshua, sa report. Mga tugang, mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Again, terminology po. Ang gapos ng mga paningit, agapos mga terminologies. No? Para makadagdag sa tuyang kaaraman. Aram daw nindo kung ano mga tugang anapod sa aldaw kan sa anapod kan masunod na aldaw sa masunod na aldaw. Gari sa lang pagkabikol ko Ang aldaw, ang ikatulong aldaw, puon ngunyan. Yan, yung pinakamadali. Ang sabihin, so the day after tomorrow. Di ba? Baka may pelikula kan si James Bond. Aramin do ko nung apod mga tugang sa the day after tomorrow. Alibawa nga anong ngunyan tabi, Ramer? Anong ngunyan? Lunes sa day. Sa aga, tomorrow is Tuesday. Anong maapod sa aldaw napakatla lipas kan Tuesday, the day after tomorrow. Tama? Ang apod da tabi kaiyan mga tugang is overmorrow. Talaga? Talaga? Okay, the day after tomorrow is called overmorrow. Halimbawa ang ngaya good morning class. Our next meeting is overmorrow. What? Ano yan? What? Overmorrow? Oh, really? When is that? The day after tomorrow. Yung pala niya. I-search ko daw sa Google. I-search sa daw. Overmorrow. Double R yan o double R. Overmorrow. Igamananggad keyword. Igamananggad keyword o meaning. Iliyon ta daw ang meaning. Ay, iliyon ta daw ang meaning. Ay, yung mananggad the day after tomorrow, tabi. The day after tomorrow, ang overmorrow. Mananggad. Adi, overmorrow. Yung mananggad, may nagluwas mananggad. Garing yaday kumbinsido sa overmorrow. Overmorrow. O-V-E-R-M-O-R-R-O-R. Overmorrow. The day after tomorrow. Yan. Alright? Yan po mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Yan po mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa Morning Hirit sa DCGB. Alright. O sige na, i-text na po ang mga birthday greetings. Makalipas lang kang report ni Jomar Bien. Dumang kita mga tugang sa Tabaco City. Aramon tadawan mga dagdag na report in the morning. Basta Morning, Henry M. Jomar, good morning. Kumusta dyan? Salamat, VP Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Duwang mga suspitsadong drug pusher ang nadakop sa pag-inimbay bust operation sa magkasiparar na banwaan digdi sa First District sa nakalis na weekend. Sa syudad kan Tabaco na tiklo kan mga autoridad ang sarong 28 anyos na construction worker sa pag-inimbay bust operation kanakalis na Biyernes na banggi digdi sa puro 4 kan barangay San Roque. Sa bypass operation na kumpiskaranin 8 sachet kang pinagtutubudan na Shabu ang suspect kung saan basado sa impormasyon na ipinaluwas ni Police Lieutenant Colonel Edmundo Cerillo, Cebu Police Can Tabaco, nagtotal ini sa 2.1 gramo asin nagkakantidad o may market value na 14,280 pesos. Sa banwaan naman kan Santo Domingo, kan nakalihis na kasudma lang ini bandang
kan Sabado, bandang alas 3 ang pagkapon, sarong 42 anyos man na truck driver ang sa indang nalakop sa pagikan bypass operation. Naglansar nin bypass operation ng Santo Domingo PNP sa Barangay Lidong, kan Santo Domingos. Ang subject, iyo man ang galining truck driver. Asin sa transaksyon, nakakumpiskar sa nin balitulong siya siya, ikang pinagtutubo na siya po, na may total na 1.5 gramo, asin may market value na 10,200 pesos. Anduang mga suspitsadong ini sa tabako asin sa Santo Domingo, iyo ang naplantara na kan magkakanigong kaso. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. Okay, digin na kita sa mga birthday greetings in the morning. Dapat po gayon tugutan na sa mga parabadil kibayong arani sa airport delikado maski ang talaon. Buday ba pang migratory bird? Iyo baga. Actually, deman ang pigbabadil, napipatamaan. May pigigamit yan na instrumento na gariputok para magdulag tabi ang mga badil. Pag magdulag ang mga badil. Para magdulag ang mga bayong habang yaw na po ang aeroplano. Hello? Hello. Yes, morning. Sabi mo bagay, so mga estudyante Oo. na sabi ka may sa class, our next meeting will be on tomorrow. Oo. Sabi ko sa ro, palibasa ngayon si madam, may namatapasan na. Oo. Muro-muro pa. Mura-mura pa. Okay. Nagmura, galing yan, madam, nagmuro-muro ka pa. Okay. Si madam. Okay. Sige, Migo. Salamat. The best. Good morning, Henry M. Pakigreet po happy birthday sa kuyang tugang na si Kuya Emil mula kay Carla. Good morning, may klase po. Wala pong pasok sa Legazpi. Headline, lingaw mo. So headline, lingaw. Ay, wala po kitang headline ta si Pading Mar po. O, hubag ang bitis. Sabi kan so texter ta. So headline nga, lingaw mo. Iga po, kailan ko to si Pading Mar. Tabi o to, yaw sa kwan siya. Nasa monitoring siya. Happy 70th birthday to my father-in-law, Jovencio Gregorio Jr., San Pedro, Santo Domingo, Albay. Greetings from Che and Ego. Sige po, happy birthday. Good morning sa Elawod 3 kan ginubatan street lights day po nag-irilaw. FYI. Good morning Tabi kay Manay Agnes Mape, Benji Dapugi Mape, Melanie Agarin, Madam Amada Esplana, Rachel Capili, Asejo Cora, Realubit, and God bless. God is good all the time. Sabi po ni Manong Benji Dapugi, suspended man tabi ang klase, bata attend quarter periodical. Iyo po, sa piling mga lugar sa probinsya Canalbay. Maura na pagkaagat tabi, Sir Henry, sabi ni Madam Melinda, ingat po. Pati daraga suspended na. Iyo po, salamat. Good morning po, apo di si Alexis Kampag-asa. Ay, si Ariel Sunaka-duty ni Mana. Happy birthday. All right, sige. Happy birthday. Happy birthday to you. Good morning, Tabi. Salamat sa pag-cover sa funeral ni Tuyang Magayon Humili ni Father Dave Makaluha. Maski ako, sigilo ako habang nagdadangog gari nag-ready si Garo nag-ready si gari nag-grading. Ay, day po, Tabi si Ma'am Rita nag-grading kaso lubong dito yang kaso hapon. Si Angie ito, galero. Alright, sige. Good morning, belated happy birthday kay Francis Casas. Happy birthday po. Alright, wala man pong klase sa ginubatan. Sige po, good morning, happy birthday po sa Feb 6 kay Love Alexin, apo ni Ami Gonzales. Happy birthday po. Mayroon na, okay, mayroon pa ba? Ito, happy birthday po kay Boy Pacro alias Pogi from May. Alright, belated happy birthday po sa February. Okay na to, nabasa na ini. Alright, ang mga bareta, mayroon pa ba? Baka may, okay na. Ang mga bareta po, masunod, makalipas lang kan mga patalastas, mga tugang sa tuyang programang Morning Hirit sa DCGB. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang,
Abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Treat your loved ones to the abundance of an eat-all-you-can this Valentine's Day at New Blossoms. Valentine's Day Special Dinner Buffet, February 14, 2025, 6 p.m. to 10 p.m. Second floor, New Blossoms Travelers House Hotel and Events Place. Adults 13 years old and above, 599 pesos. Kids 6 to 12 years old, 300 pesos. Free for 5 years old and below. New Blossoms catering all-time favorite dishes. Soup, salad, main dish, pasta and noodles, dessert and beverage, live acoustic band, free dinner buffet for February birthday celebrants, accompanied with 4 full-paying adults. Reserve your seats now. For reservation, contact 0929-219-4033 or 052-431-4330 or message us on Facebook, #New Blossoms Catering Services, #New Blossoms Travelers House, New Blossoms Travelers House Hotel and Events Place, Alba Street, corner Fernando de 3rd Street, Doña Maria Subdivision, Tagas Daraga, Albay. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medical. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albay ahead ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking pigro na. Kagapay for more than 30 pigro lucky years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified guwapi. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigro lang. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Member KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, alas 6:09. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw, mga tugang na Lunes ngunyan, Febrero Jays, birthday palan kan sa mo yang Chief Technician Ramir Tanay. Happy birthday po, Chief Ramir Tanay. Ngunyan pong Febrero Jays. Kuya pong headlines kan mga bareta ng ngunyan na pag-aaga.
suspension of classes, suspension in face-to-face classes sa probinsya kan Albay, ipinagbandera kan ibang mga local government units dahilan sa padagos na pag-auran. Importansya kang atab na pagdara kan aki sa dentista tanganing mamonitor ang pagtalubo. Tinawanin doon sarong eksperto sa ngipon. Sa lado nasyonal, Oplan Baklas kan Comelec papunan sa Pebrero 11. Insidente nin bird strike sa mga eroplano sa nasyon. Naglangkaw, nindiit kan uminaging taon. Sa ibang nasyon, 6 milyon katao posibleng magadaan dahil sa HIV as in AIDS sigon sa United Nations AIDS Agency. Business news, may diit na rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo efektibo sa agang Martes. Health news, mga health experts sa kinaban may abiso sa publiko na protehiran ng mata kan mga aki tanganing may bitaran an myopia. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga bareta nyato sa lado lokal. Bareta ngunyan sa lado lokal, sinuspender giraray kan mga lokal na gobyerno sa Albay ang face-to-face classes dahilan sa epekto kan share line. Base sa alas 5 forecast kan Pag-asa, Weather Advisory number 17, ang probinsya kan Albay makaka-eksperyensya po nin padagos na moderato sangkod makusog na pag-uran nin 50 hanggang 100 na milimetro ngunyan na aldaw. Sa abiso kan lokal na gobyerno, suspendido man ang face-to-face classes sa gabos na level sa pampubliko asin pribadong eskwelahan kay riba na ang lokal na gobyerno na nagsuspender nin klase ang syudad ni Legazpi, Ligao City, Pulangi, Kamalig, Ginubatan, Bakakay asin Banwaan, Candaraga. Pigilao man na masunod na iba pang lokal na gobyerno para sa kaligtasan kan mga estudyante asin mga paratokdo. Abiso kan lokal na gobyerno na perming bagantabay sa sendang importanteng anunsyo. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Nasa linya po ang dagdag na report ni Jimmy na salita. Hali po dyan sa Primer Distrito o Tercer Distrito kan Albay. Uya po ang report. Arog kay ning mauranan panahon, may problema ang tinampo sa barangay Burabod, Libon, sigon kay punong barangay Erwin Perez dahilan sa Sigian Bulos kan Dugi o Laboy na ali sa irinasay na bulod o landslide ka nakagip ng taon. Susog sa kapitan ang mga nagaragi sinasabing lugar na mga bihikulo motorista mag-iringat dahilan sa sobrang halnas kan tinampo, delikado sa aksidente. Sa ngunyan day masabutan kun ano ang plano kay ni kan DPWH konsensang ko daing trinsira ang tinampo padagos bubulusan indugi an tinampo sa kadabis na mauran an kapalibutan. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Mientras tanto, suspendido man po ang biyahe nin mga sakayang pandagat sa mga sirangan na parte kan Baybayon kan Albay. Sa anunsyo na ipinaluwas kan Coast Guard Station sa Albay sa panginot ni Station Commander Acting Commander Captain Julian Bayawa. May got na ipinagbabawal ang paglawod kan mga sakayang pandagat na may gabat na 250 gross tonnage paibaba sa kadagatan na sakop kan Santo Domingo Albay, Legazpi, Manito, Bakakay asin Rapu-Rapu. Pipag-ingat man ang mga drakulang sakayang pandagat dahilan sa posibleng halangkaw na okol. An orden kan Coast Guard Albay, ginibo makalis ang report kan Pag-asa na mantinidong nakabandera ang gale warning sa nasabing mga lugar na posibleng magresulta sa makusog na paros asin maraot na sitwasyon kang kadagatan na peligroso sa mga paralawod. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal. Maraming kapang report kasabay si Karen Ala. Preparado na ang gobyerno provincial kan Albay pati ang DepEd Schools Division Office Albay para sa pagpuon asindalagan kan palarong panlalawigan sa agang Febrero 11 sagpod na petsa 15
sigun sa Office of the Acting Governor, all set naan para sa agang production na bigibuon sa pag-welcome sa mga delegantes hali sa man iba-ibang munisipyo kan probinsya nin Albay, digdi sa Albay Provincial Sports Complex sa Cabisilla, Ginubatan, Albay. Nakapreposisyon naman ang mga ma-assistir na medics, pati man ang mga security personnel na puun pa kan mga nakaaging aldaw, nakaantabay na sa palibot kan sports complex nga ni antabayan ang kamugtakan kan luwas laog kan venue. Man kang kinumpirmar man kan Office of the Acting Governor na magiging bisita si Darrell Espanto para sa concert kasabay kan pag-welcome sa mga atleta sa oras iyan na alas 3 min pagkahapon, dyan giraray sa Provincial Sports Complex sa Travesilla, Ginubatan, Albay. Karan ala DCGB. Padagos kita sa mga bareta, importanteng atab na nadadaraan mga aki sa dentista para sa monitoring kan pagtalubo kan ngipon. Iyan ang piniliwanag ni Dr. Edgar Salvosa, sarong dentista kan Salvosa Dental Clinic and Ortho Diagnostic sa programang Radyo Klinika kan DCGB. Sayang sinabi, Pilipinas, ang saro sa mga nanginginot sa nasyon na may halangkaw na prevalence kantot decay sa mga aki na may 85%. Sinabi ni Dr. Salvosa na ang sarong aki na may edad na 6 na bulan dapat nang darahon ini sa mga dentista. Dapat man napuunan ang pagmasahe sa mga gums kaini nin puting tela na may maligamgam na tubig. Tinawanin doon ni Salvosa na ang mga temporary teeth ang posibleng ma-check asin ma-monitor para sa marhay na pagtalubo dahilan ta ini ang nagiging giya para sa pagtalubo kan mga permanent teeth. Ang ngipon ang pwedeng ma-impluwensyahan ng genetics o habit kanaki, lalo na kung nagtatamsaking ang kada persona. Ang dapat 3 beses na mag-toothbrush kada aldaw na nagdudurar nin mga poko mas o menos 2 minutos para sa marhay na oral hygiene. Dagdag mga tugang na report hali po dyan sa luwas kasabay si Karen Almario o kaya si Al Armario may kinaraman po sa pagatabang kan DPWH sa padagos na dredging kan Macabalo River. Al Armario sa detalye. Kamin pa rin Al. Alright, babalikan tapon mga bareta sa lado lokal. Hello, Kamin, go ahead. Nagtatabang na ang DPWH sa pag-dredging kan Macabalo River digdi sa Legazpi City. Dahil yan sa request ni Alcalde Alfredo Pido Garbin Jr. Dahil ang Macabalo River sa ini sa nagiging problema sa Legazpi City pag-arog kani ang panahon talagang baha ang nagiging resulta dahil kan mga baradong salog. Ilang kani ang DPWH. Ikapasalamatan ni Mayor Garbin dahil ta inaksyonan man tulos ang sayang request na magpadara ng mga ekipahe ang apod na amphibious excavator para madredge saan mga baradong salog digdi sa siyudad nin Legazpi. Ana siring na bagay iyo ang padagos tagdibuhon kan DPWH para malimitaran ang baha digdi sa siyudad pag-arog kaning panahon. Alarmario, DCGB. Salamat pa rin Al sa report. Mientras tanto, nasa linya po si Mayor Attorney Alfredo Garbin Jr. para po sa dagdag pang-announcement. May kinaraman po sa suspension of classes sa Legazpi City. Mayor Garbin, Pido, marinaga po, Mayor. Good morning, Henry, and Marina Altao. Happy Monday to everyone, Maski Moran. And ini ang announcement na abo ko i-announce, Henry. Yeah, okay. Okay. Yung man ang ganda. We are obligated in the name of Ramona, kaligtasan kan lambang saro. Apa. So pag-asa pa ang forecast ninda mo niyan, they raised the forecast to yellow heavy rainfall warning. And aramo naman sana pag-arog kaya, there's always a possibility of flooding in all low-lying areas. In fact, may duwa na nga ni Henry landslide saro sa Seaview, saro sa Imalnod. Okay. Okay.
So sa Cebu, so dati ni Henry Padagos. Oo. And then sa Imalnod, one family Opo. apektado kay landslide. And then na-rescue naman tuman si Imalnod. Opo. And to avoid any further aksidente o ano. So nag-decision as early as mga 4 a.m. Opo. Nag-suspenda ang City Disaster Coordinating Council suspension of classes, sabi Henry. Pigulit ko lang kasi baka sa iba din nakamonitor sa social media. Yeah. So this is the further announcement, sabi Henry. Iyo. Although Mayor anong oras po nagpaluwas kay advisory so the City Disaster ta? Alas 5. Kasabago. Oo. Mas maray mananggad po na ma-reiterate nindo ta baka so iba nagahalat pa ngunya na early morning bago maglawag po sa klase, Mayor. Well, tama ka, Henry. And baka so iba nagtataraw na tangya bako kasubanggi nagdeklara. We are guided by Pag-asa. Iyo po. Ang deklarasyon ng Pag-asa, dumalang pinagsusunod ta. Yeah. Kasi sa mga desisyones about whether to suspend or not to suspend is always guided by the forecast ng Pag-asa. And the latest forecast is 4 a.m. Yung mananggad. Oo. Yung mananggad. Nanahiling ko sa forecast kang Pag-asa kasubago. Iba kang 11 kasubang ibo na 11. Ibango niya na before 5 a.m. Sa forecast ninda. Opo. So that tabi, Mayor, ano po ang sa imong advisory sa mga estudyante, boda sa lalo na sa ibang parte kan Legazpi po na nagakaigwa tabi ki paglalangkawan tubig o magin sa mga areas po na nagakaigwa ki possible landslide tabi, Mayor? Well, linot na hirot sa tuyang pangaputan sa mga barangays. So, BR disaster. Barangay disaster. Yeah. Dapat permi yan naka-activate and continue to monitor the respective jurisdiction. Lalong layo sa mga low-lying areas, frequently flooded. And those landslide prone na kunsain sa mga oras na ini sa pag-uuran. May posibilidad na magkaigwa ki landslide. As I said earlier, Henry, sa Imalnod, Iguana. Yes. Hindi naman sa Seaview na dati nang nag-landslide ngunyan Padagos. Oo. And the Barangay Disaster Coordinating Council should do the necessary thing itong pag-ipakuwaran sa indang mga residentes na pinagbabaha harani dumaan sa mga landslide prone area. So, Mayor, safe naman po sa pamilya sa Imalnod na naapektaran kan landslide? Well, safe na po. Naibakwar na sinda. Yeah. And taod-taod pasisiring duman sa team para kumbaga hilingon as inaputon ko ano so nagkakanig kong pangangaipon ng databi. Mayor, baka may maghapot tabi tara mo pag nag-suspend po ang klase ang sunod na hapot kan mga tao may trabaho ngaya po. Lang. Okay. Eskwela lang po in all levels, public and private sa syudad kan Legazpi. Okay. Mayor, salamat po sa pag-apod. Mabuhay po kamo. Salamat, Henry, and Marinaldo po. Alright. Mag-iringat tabi, ang kapos. Thank you so much. Mga tugang Mayor, Attorney Alfredo Garbin Jr., may kinaraman po sa pag-reiterate, may kinaraman sa announcement tabi, kang suspension of classes, mga tugang digdi po sa tuya na syudad. In fairness mananggad, kasubang iba so iba tabi so forecast kang Pag-asa. Ngunyan mananggad na 4 a.m. hanggang 5 a.m. iba sa forecast tabi, kaya may rainfall warning signal sila sa Sursogon, Catanduanes, sa probinsya Canalbay. Kaya po ngunyan pa man sa nagpalawas ki suspension of classes, mga tugang ang City Disaster Risk Reduction and Management Council. Na ang chairman po kayan, iyo po ang satuyang alkalde, Attorney Alfredo Garbin Jr. Oras natin, 25 minutos makalipas ang alas 6 din pag-aaga. Mientras tanto, dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal, kasabay po ang bareta ni Joshua Bino. Hali po dyan sa luwan.
Iglalauman na mas mapapakusog tangon yan kan Bureau of Jail Management and Penology o BJMP Regional Office 5 han sa indang serbisyong tigapod na idalaw sa ining virtual visitation program kung saan ang mga persons deprived of liberty o PDL iyo an pigbi-video call an sa indang mga kaparientes asin mga kabarkada nagariman sa na talaga tigdalaw sindakan mga ini matapos na formalmenteng resibihon ka nakaaging mga aldaw ka na BJMP Regional Office 5 ang nasa 18 mga gadgets, partikular na mga tablet na donasyon kan Department of Information and Communications Technology o DICT Regional Office 5. Si Miss Carmela Valencia, ang Technical Operations Division kan DICT Regional Office 5, ang formal mismong nag-turnover kan mga gadgets na ini, 18 tablet, kay Jail Senior Superintendent Elena Rocamora, ang Regional Director kan BJMP Bicol, asin kay Jail Chief Inspector Nolito Romero, ang Chief kan Information and Communications Technology Management Division, kana sabi ng ahensya. Mismong si Director Rocamora mismo ang nagpahayag na ang mga nari sa binindang tablet iyo na mas maging dakulang katabangan para sa pagpakusog nindakan sa indang idalaw services sa manlain-lain ng mga jail facilities tigdi sa Bicol Region na pigkakaputan ka na BJMP. Kung kaya pinasalamatan man kayo ni si OIC Regional Director Rachel Ann Grabador kan DICT Bicol. Kung kaya sa kunyan, mas magtawan panin dagdag na oras ang mga PDL na mas makaroon ang sa indang mga kapamilya, kabarkada sa paagi kan idalaw services. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Mientras tanto, mga tugang sarupo sa mga most wanted persons sa Malinaw Albay, arestado na kan mga otoridad. Jomar Bien sa detalye. Nadakop na kan mga miyembros kan Malinaw PNP ang pinagkukonsiderar na most wanted person kan Banwaan ang suspect sarong babae, treasury specialist kan sarong department store na pigkasuhaning qualified theft. Susog sa impormasyon na nakuha kan DCGB News, si alias Manel, 32 anyos, kan Barangay Tanawan, kan Banwaan kan Malinaw, iyo ang nakatabang nin 1.3 million pesos hali sa pinagtatrabahoan niyang department store pon kan 2020 sundo 2022. Inihuli ta dai niya ipinagdeposito sa account kan department store ang kwartang sa iyang koleksyon. Huli kay ni ang department store nagsangat nin kasong qualified theft kontra sa iya sa sala ni Honorable Judge Joseph Raymond Borja kang RTC 5 dyan sa Branch 3 dyan sa siyudad ng Legazpi City asin matapos na makapagpaluwas ni warrant of arrest ka nakalis pa sa ng bulan ang korte nag-aksyon naman ang Malinaw PNP sa panginat ni Police Captain sa pangingenot kan mga intelligence officer asin natunton ang lugar kaining suspect na sa Indaman Tulos na inarestar. 120,000 pesos ang piyansang rekomendado kang korte sa sayang paramiatras na libertad. Yan ang report, Yomar Bian, DCGP. Oras Pilipinas, alas 6:28 po nin pagkaaga. Iba pang mga bareta sa lado nasyonal. Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Ito, digdi sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Hindi sa
Tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ciudad kan Legazpi, si Consi JP Lee, handang magserbi. Consi JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee, tinatabangan niya gabo si JP Lee. Para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyo na matanos. Consi JP Lee, handang magserbi. Kung si JP Lee, handang magserbi. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod nin mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Congressman Attorney Jill Bongalon, aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subok na ini tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos, abogado kang gabos basta sa matanos. Sa Albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon, Kong Jill, siya si Kong Jill, siya si Kong Jill Bongalon. Treat your loved ones to the abundance of an eat-all-you-can this Valentine's Day at New Blossoms. Valentine's Day Special Dinner Buffet, February 14, 2025, 6 p.m. to 10 p.m. Second floor, New Blossoms Travelers House Hotel and Events Place. Adults 13 years old and above, 599 pesos. Kids 6 to 12 years old, 300 pesos. Free for 5 years old and below. New Blossoms catering all-time favorite dishes. Soup, salad, main dish, pasta and noodles, dessert and beverage, live acoustic band, free dinner buffet for February birthday celebrants, accompanied with 4 full-paying adults. Reserve your seats now. For reservation, contact 0929-219-4033 or 052-431-4330 or message us on Facebook, #New Blossoms Catering Services, #New Blossoms Travelers House, New Blossoms Travelers House Hotel and Events Place, Alba Street, corner Fernando de 3rd Street, Doña Maria Subdivision, Tagas Daraga, Albay. GB News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:36 nin pag-aaga. Tigdi po sa GB News Express. Padagos kita ngunyan sa mga bareta. Suportado po ni dating Senador Bam Aquino ni pinagsusulong na 100 pesos na wage hike din na probaran kan Senado. Nanindogan si dating Senador Bam Aquino na napapanahon ang nasabing aumento sa hampang kan padagos na pagitaas kan presyo kan mga barakalon. Piglinaw man kan dating Senador na dai maapektuhan ang saralit na negosyo
dahil pwede sindang mag-apply nin exemption sa minimum wage law. Ipinagtawanin doon ni Senador Bam na dapat sabayan ang aumento nin sweldo sa mas pinakusog na kampanya laban sa katiwalian. Sigon kay Senador Bam Aquino, dakol na mga negosyante ang nagsabi sa iya na kaya nindang itaas ang sweldo kan mga empleyado basta halion kan gobyerno, basta halion sana ang korupsyon sa gobyerno. Kung siya mailihir giraray ng senador, plano ni Aquino na palawigon ang libreng kolehiyo asin siguradong makikinabang ang mga estudyante sa libreng asin sigurado na makikinabang ang mga negosyante sa libre na pagbalon kan sa indang oralo na pag-eskwela asin pagtatrabaho man kasunod kan nakapalaman sa ley kan sa tuyang nasyon. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado nasyonal digdi po sa indong programang GB News Express. Oras natin alas 6:35 po nin pag-aaga sa DCGB. Bareta ngunyan mga tugang sa lado nasyonal paman giraray. Pupunan po kan Commission on Election o COMELEC ang Oplan Baklas o pagtanggal kan mga campaign materials na wara sa common poster areas poon sa Pebrero 11. Sigon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia na dai halion ang mga materyales na nakapaskil sa private property. Nagtaumanin patanin ang ahensya sa mga kandidato na pwede sindang madiskwalifikar sa eleksyon kung dahil halion ang mga campaign materials na dahil nagsusunod sa pinagtalaan na sukol. Inabisuhan man ni Garcia ang mga kandidato na ipairarom sa endang mga tauhan na sunodon o ipagiromdom sa endang mga tauhan na sunodon ang Fair Election Act asin iba pang polisiya sa eleksyon kaibahan na ang paggamit nin biodegradable material sa kampanya. Mapon man sa Pebrero 11 ang 19 o 90 días na kampanya kan mga kandidato para sa Senado asin party list mientras na mapon man ang 45-day campaign kan mga kandidato sa lokal na posisyon sa Marso 28. Ipinahayag mga tugang ni Senate President Francis Escudero na dai hagadon kan Senado kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. na magpapo din ni special session para hidalion ang impeachment trial kontra kay Vice President Sara Duterte. Ginibon ni Escudero ang pahayag matapos ideklarar ni PBBM kanakaaging simana na pwedeng magpapo siya ng special session sa Senado para tokaron ang impeachment complaint kontra sa Vice Presidente. Kung inihagadon mismo kan Senate President, tinawanin doon ni Escudero na habo niyang tratohon na special ang impeachment dahil habo niyang matuyaw na pighidali ang mga bagay na ini pag ikumparar sa ibang mga impeachment complaint. Sigon sa Senate Chief, kay puanindang maging mahigos sa pag-aadal kan impeachment complaint asin sa preparasyon naman para sa formal na pagdangog. Sinabi niya na sa saendang political process araw kan impeachment perming may sarong sektor na bako maugma pero dahil sindang maginibudigdi. Sa huri, madesisyon sinda bako para maugman sarong lado pero dahil ini nakabase sa ebidensya asin susog sa proseso. Sinabi pa niya na wala man nin mga senador na nagpabor na magkonduk ng special session para sa pagdangog kan impeachment complaint kontra kay Duterte. Nagtutubod ang mga miyembro kan Kamara de Representantes na saro sa nang diversionary tactic ang plano kan mga kaalyado kan pamilyang Duterte na magsumiter ng reklamo kontra kina House Speaker Ferdinand Martin Romualdez asin dating House Appropriations Chairperson Elizalde Co may kinaraman sa mga blanco sa 2025 national budget. Sinabi ninda House Deputy Majority Leader Paulo Ortega asin Assistant Majority Leader Jay Kunghon na ang planong pagsangat ng reklamo kontra kay na Romualdez sa Sinco asin House Majority Leader Manuel Dalipe sarong politically motivated na lakdang may kamautan na paluyahon ang liderato kan Kamara de Representantes.
Sigon kay Ortega, daing basihanan mga ini asin saro na naman na pantasya o fiction. Tinawanin doon na dae pagibuhon na panakipbuta si Speaker Romualdez para dulagan ang paninimbagan. Sinabi man ni Kung Hon na ang aligasyon puro mga pagbalo na mabaliwala ang dakulang suporta kan Kamara sa pagsumiter kan impeachment case kontra kay Vice President Sara Duterte. Inot kay din nagkondukta nin press conference ang kaalyado kan pamilya Duterte para isa publiko ang sa indang planong magsumiter nin reklamo kontra sa mga lider kan Kamara nagkapirang aldaw matapos ipadara ang impeachment case sa Senado. Sa pagpapaapod nin impeachment trial, tinawanin doon ni Kung Hon na importansya na daing mahali ang atensyon o focus kan publiko sa mga aligasyon kontra sa Vice Presidente asin masiguro ang pagkakaiguan ng patas asin silag na proseso. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado nasyonal. Ang bird strike ang saro sa mga problemang kinakatubang kan aviation industry sa bilog na kinaban. Magigirumduman na kanakaaging aldaw. Iniman ang pigotro na kausa kan crash landing nin eroplano kan Jeju Air sa South Korea kan Disyembre na kinagadanin 179 katawo sigon kay Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP spokesperson Eric Apolonio na kanakaaging taon 2024 medyo naglangkaw ang kaso kan bird strike sa international as in domestic flight sa nasyon lalo nata nadugangan ang numero nin mga flight sa Pilipinas. Alagad sa raditman ang bayong na minasalpok sa mga eroplano sa nasyon kaya naibitaran ang peligro sa mga aircraft. Sinabi na Apolonio na may ibang paagiman na pigagamit sa pagbugaw nin bayong kapag daisindan nagpigdudulutan kan mga patanog na pigagamit para sinda alawon. Ang bird strike nagdadara nin peligro sa makina kan eroplano lalo na kapag dakulang flak asin bayong ang naglusob sa eroplano. Idinagdag pa ni Apolonio na ordinaryo sa mga eroperto ang piguroso nin mga bayong iyo ang haranis sa mga dagat, lalo na sa mga probinsya. Nagkapiraman sa mga bayong ang hali sa malipot na nasyon na nagbabalyo sa Pilipinas kapag winter season sa kataraning na nasyon kan Asia. Apisar ka nagyat na ini, sa aviation, siniguro man ni Apolonio na ang eroplano man giraray ang pinakaligtas na klase nin transportasyon. Bareta, mga tugang sa luwas kan Pilipinas. Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Oras natin, 6:14 in morning. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa to padabata. Yan an sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Tanong ni Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking Pigro na. Kagapay for more than 30 Pigro Lucky years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified Guapig. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigro lang. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin
mag-online at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco, Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco beside Siga Hospital, Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital, and now open Rabvax Masbate in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Hisham Ismail always, love Hisham Ismail, Hisham Ismail, para sa bagong Legazpi. Yo, check this out. Hisham Ismail sa Legazpi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Legazpeño. Sararo kita, Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. GB News Express. GB News Express. Padagos kita mga tugang sa mga baretangon yan sa luwaskan Pilipinas. Ikinhadit kang United Nations AIDS Agency ang posibilidad na magitaas pang numero kan mga nagagadaan na individual dahilan sa HIV as in AIDS. Sigon sa UN agency,
Base sa indang estimate, posibleng pumakol nin sagod sa 6 na milyon katawo. Sa laog nin masunod na 4 na taon ing kaso, day magbago ang desisyon ni US President Donald Trump asin mantineron ang posisyon kaini na haliyon ang gabos na mga global funding para sa programa. Panginot na apektado kang desisyon na ini ni Trump ang future kan mga treatment programs kang UNAIDS base sa datos maabot sa $1 milyon. On hold na anakabitay ngunyan sa laog nin on hold asin naka-standby ngunyan para sa laog ni 90 dias. Susunod ka direktiba ni US President Trump na sabing numero kan posibleng magadan dahilan sa AIDS asin HIV kapareho kan 400% na pag-itaas. Inot nang sinabi ni Trump o kan Trump administration nan sa indang ipinairarom sa rarom na pag-aadal ang gabos ni indang foreign aid programs si rarom kan America First policy na pinapautob kaini. Business News. Business News. Mga tugang piglalauman daw na diit na rollback sa presyo din produktong petrolyo sa agang Martes, Pebrero 11, sigon sa Department of Energy o DOE. Ang gasolina piglalauman na mababa nin 10 sentimos kada litro, mantang efektibo alas 6 nin aga. Ang diesel may rollback na 20 sentimos kada litro, mantang ang presyo kan kerosene mabawasan man ng 20 sentimos kada litro. Siring man sinabi ni Assistant Director Rodela Romero kan Department of Energy Oil Industry Management Bureau na posibleng sa mga masunod na aldaw may taas man ang presyo kan mga produktong petrolyo sa nasyon dahil nagpahayag ang Saudi Aramco, Saudi National Oil Company na malangkaw ang presyo kan petrolyo para sa Asian countries dahilan sa demand hali sa China as in India. Yan na udto maraman kumpira ang pinal na oil price adjustment na ipapautob sa aga. Health news tayo. Ang sobrang oras na nakukonsumo sa indoors as in grabbing near vision activity pwedeng maging kausanin nearsighted o myopia kan mga kaakian. Ini ang patanid kan mga health experts sa kinabaan kasabay kang pahayag nan pagkakaigwa din regular break sa pagkonsumo nin mas dakol na oras sa outdoors nakakabawa sa peligro na magsapanin myopia ang aki. Sigon man sa World Health Organization o WHO na regular na ipa-examine ang mata. Ipinaluwas man kan mga eksperto ang mga tips para maprotehiran ang mata kan mga aki asin maibitaran ang myopia. Ang mga ini, iyo ang mga minasunod. Pagkakaigwa o magkaigwa ng regular eye exams, magkonsumo ng at least 90 minutos na outdoor activity, magkaigwa ng regular breaks o makapahingalo durante kang near activities, asin gumamit ng antipara susog sa instruction kan mga eye care professionals. Dagdag pa kan mga eksperto na dapat pangatamanan ang mata kan mga aki asin magin kan mga adults ngunyan. Iyan po ang mga health news, mga tugang sa GB News Express. Mientras tanto, Pag-asa, kasabay po si Ariel Samodyo sa Kamugtakan, Kampanahon. May na aga po. Shoreline po ang padagos na nakaka-apekto sa Southern Luzon, pati naman sa Visaya, samantalang Northeast Monsoon ang nakaka-apekto man sa ibang parte kang Luzon. Dahil sa shoreline, ang Kabikulan nilalauman man sa maghapon ang mapanganoro na kalangitan na may mga kalat-kalat na mga pagkuran asin mga pulong-pulong pagkikilat asin pagdaguldol. Samantala, igwaman nakabanderang gale warning sa mga baybayin dagat kang Camarines Norte, Northern Coast kang Camarines Sur, Northern and Eastern Coast kang Catanduanes, sa Eastern Coast man kang Albay, pati naman sa Eastern Coast kang Sorsogon, kung kaya pinapatanidan man ang mga nagagamit ng mga saralit na sasakyang pandagat na daimo na magpalaot sa mga nasambit na kadagatan. Ang tinatayang buhat kang temperatura sa maghapon, 23 hanggang 28 antas kang Celsius. Ang saldang masirang alas 6:09 ng aga, masulno pa dyan na alas 5:49 ng hapon. Kasi dahil po nga na sa mga pag-uran, man kitang heavy rainfall warning digi sa Bicol region na kung saan nga ni
sa Sorsogon nasa orange warning man, samantalang ang Albay, Katanduan sa St. Camarines Sur nasa yellow warning level. Alididi sa DOST Pag-asa, Ariel Samudio. Mga tugang iyan po ang kabilugan kan mga bareta ngayon pong aldaw sa GB News Express. GB. Sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta News Director Mardy La Cruz. Tabang po dyan si Angel Mustasa, si Jenny Balyaran, si Ringman. Kiniba niya to ang report kan Mega Force Patrol. Hali po dyan sa luwas. Sendong na dangogan GB News Express. GB. Garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Angat ang lahat, akubado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa tong malalauman sa pagserbisyo. Programang salud asin pang turismo. Programa kang test, asin mga ayuda. Infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahuhudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda, kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ta. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Extra strong. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Segundo distrito. Ang board member niya to. Maasahan ta. Makatawo, makajos. Yan si Glenn Casulla. Glenn Casulla. Ang board member ta. Digdi sa tuti. Glenn Casulla na. Board member Glenn Casulla. Pag may barya, mag-McSaver Snack and Match na sa McDo. Ching, ching, snack a ching. Ching, ching, snack a ching sa McDo. 59 lang may snack ka na. At 25 mag-float ka pa. Yeah! Ching, ching, snack a ching. Enjoy McShaker fries, crispy chicken sandwich, and cheesy burger McDo for just 59 pesos each. Ching, ching, snack a ching sa McDo. McSaver Snack and Match. Enjoy it only at McDonald's. Available from January 20 to April 30, 2025 only. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 211559 series of 2025. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Uy, oras de peligro na naman. Adi. Palagos kita ngunyan mga tugang sa programa sa Morning Hirit. Habang suspendido po ang face-to-face classes, suspendido tabi ang face-to-face classes, mga tugang sa bilog na probinsya kan Albay, the best ano. Suspendido po. Pero may klase yan. Sa iba sa ng style and pigapasunod dyan. Pero sa face-to-face po, suspendido. Ang mga helang kangatay, arog mga tugang kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang paginom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mga tay, kay pan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver Aid, Silimarin Capsule, mga tugang mababakal sa mga butika nationwide. Yan po may Silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, pwede po mga tugang na mabawasan o sa pag-inom kang Silimarin, mga tugang kan Liver Aid na iyan po sarong powerful antioxidant, pwedeng makatabang yan sa pagbawas
Sa kay Guanin Danyos kang atay, asin mapugulan man ang paghubag kay ni. May bersyo manumara, may bisyo ka manumara, mahilig manumin mo dai, mas maray mga tugang na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Basta Morning, Henry M. I-reserve mo na lang tabi, Joshua, yan alas 7 na. Alas 7 na po, Joshua. Hello. Alas 7 na, boy. Alas 7 na sa Joshua. Saga na lang yan. Ade, di man ko mabaho yan, Joshua, ade. Birthday kaya ngunya ni Chief Ramir Tanay. Hindi ko na kita Di kita mag-overtime sa programa. Birthday ni Chief Ramir. Happy birthday tabi, Chief Ramir. Bawal da maghanda, sabi ni Chief Ramir. Ako nga, may diet nga ako. Okay, maray man. Di na pwedang pansit, di pwedang biyo. No? May diet pala sa tuyang Chief Tigris. Ayun man ang mga tugang, happy birthday man po kay PSWDO Chief Maria Vivian Andesea from PSWDO staff Mabalos Tabi, Boss Henry M. Uyog-uyogon mo yan. Boss Henry M. Okay, sige po. Salamat. Happy birthday po, Madam. PSWD Provincial Social Welfare and Development Office Chief Maria Vivian Andesea. Happy birthday, Madam. Ali po sa imong staff. Sisipa ding ang mga tabi, si Premier. Sipan may birthday ngon yan. Dako na di. Basta happy birthday sa imo. Yeah. Basta nga bawal nga ako ngayon maghanda ta. May diet nga ako. Si Say-Say 50 ka na? Talaga? Sige, salamat kan sa indong pagantabay. Mabalik po ako mga tugang alas... Anong oras ang mabalik? 7:30 sa programa nga hapot mga tugang sa DCGB. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Thank you. Maray naga po sa indong boss. Goodbye. Mabuhay. Too deep in love and we got nowhere.